Ditu té lantas déwék dini ngiring té lantas pamargan Ida Hyang Betari sing kéto. Kénkén patut taki-takinin swadarma. Patut iraga swadarmanin dadi pangayah, dadi sisian Ida Hyang Betari. Kénkén patut nyenyo. Nah, kéné to, Rai. Jani kénkén swadarman raga dadi sisia sing kéto. Benar. Sing tuah nangkil Ida Hyang Betari minab ada baos. Saja. Nah, suba lantas bisa mantu, pas sida lantas Ida minab apa milik kota kota lan di tangga tunas tapi Ida. Dia sih punya ide konseptor di Putra Dewa. Nah, saja-saja adi, adi mendadak apa? Bikin untuk mediasi. Ya, ningkir to jalan lain. Akun Instagram. Ya. Saya bikin kayak gitu kemarin. Jadi tadi kan buat. Dia udah upload. Tegak, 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 lo, lo. Gitu, lo. Lén asa nglesiang bayu to. Yéning suba nangkil téh. Cek kriang-kriang ulun kalong. Nah, alih tegak, tegak. Inggih, inggih, mamitang lugra téh titiang Ratu, Ratu Hyang Betari. Titiang panyeroan sisian Palungguh Ratu tangkil ring Palungguh Ratu, durus-durus petang adu mangkin. Sang Hyang Déwa Angkara. Tim apa sendiri? Bikin-bikin video juga. Yan ada sira kang kapasih Sri Walu Nada. Wantah luas dumateng Wardaya. Wangucaraken kanan catur weda. Rak weda yatur weda sama weda muang. Ijo manalian saya. Apa buin ada sarwa gumatang gumi arupa lemah dari itu. Titiang, titiang. Oh, iya. Inggih tu kapan titiang pun ngiringang adi linggih Palungguh. Ayo nganti perisak wijil sira mimi kayu kayang mangke. Tiang rereh titiang ring sapamijil Ratu té kali mangkin ring dija minab. Yan deleng-deleng resap wijil sira Rabu mimi kaya-kaya mangké. Nah, nah, kéto nyelot. Jani aliang saé to. Nah, tingalin carané, carané. Kéto puniki. Iya, iya, mata kena manreng. Sétra luir kaya. Yén rerehang titiang ring sétra kénten. Oh, iya bener. Tan pinaya sakadi Sang Hyang Betari Durga, kénten. Kadi linggih Ida Hyang Betari Durga. Sang Hyang Berawi. Inggih. Udah ngibarang-barang kedék. Bagian pesu gol gila. Ayo, pacokang resap wijil mimi. Sejati nyelot. Maaf, Ya. Inggih. Mamitang lugra dadi tiang, Ratu. Yén ning ngrereh titiang puniki teh prabawan Iratuné medal kadi mangkin ring pempatan agung kadi punika. Nah. Boya sangkaning uyut tiang ajum kadi linggih Iratu. Luir kadi ramayang titiang sakadi Sang Hyang Catur Wimuka kadi punika. Luir Sang Hyang Catur Wimuka. Inggih, patut. Ayo, muji-muji, pariwara. Nénten purun titiang prasangga, kawiaktian kadi sapunika, Ratu. Iya, ta iru sang rangsuk di kandang raja pusaka. Iya, ta sang apa wani lumian? Nah, kéné nyelot. Ring sumedal ida kadi mangkin, angarangsuk sananing sarwa busana. Kadiang apa? Yo, ada mirib wanin, ada nyén wani lakar tekéning mémé. Ri, Balabawa, Ratu Nindasti. Inggih patut kadi punika. Sira teh purun kanti rasa meseh. Tan purun meliak ipun. Paling ke pikanang manusa. Pandita sakti. Dukun mawisesa. Inggih patut. Wantian jin sétan gamang wedi pepengka. Déwa yadwa ngetos dari karamban ini. Bener. Sing ada bani nyai. Kawiaktian Ida Hyang Betari. Sing. Wantian mapa marmaning abang kadi. Inggih, Ratu. Yén ing kadi puniki teh prabawan, Ratu. Apa mawinan makejang sing bani? Watek desti lok orang dada. Watek kumatak pinjang gama. Napi ké mawinan? Wantian sira rama ya mémé wus pacot anyiwiri warna guraka yang guru napi sira Durga Berawi. Nah, kéto nyelot. Yén ada bani, mapan mémé suba maan ajeng panugrahan kadi linggih. Waya, waya. Ya. Ya, dayu anunaning pariyata. Enak. Waduh, agirang-girang kaya mangké. Amet di kandang padiosan mémé. Wipraya jamas, wadirah. Ah, kekurah, denirah ning manusa. Nah, kéto lho. Iring-iring dané masolah jani lho. Kénkén patut taki-taki ning iraga dadi paduan. Dadi Oh, iya, sedian lho. Wah, iya, wah, iya. Sedian dadi pacang saini. Iraga. Baik. Iya. Oh, iya. Ratu. Dogén ngelén-ngelén lo, iring-iring lantas. Durus, durus, Ratu. Dados matiosan Ratu wedanan Palungguh Ratu, kadi mangkin. Yéning kadir kamayang titiang sakadi pucuk kapucak. Duayu tustus, napi-napi maawit. Minab iwang titiang mapangatur. Saparitingkah titiang sareng abdi titiang, titiang. Kodok bareng, bareng. Wantyan mabener rikanang satur atrawan sira Rama ya Mimi. Nah, nah, kéné nyelot. Sisian mémé ajak dadu betul, Mas. Rai karawang. Aduh, né buka jani saja, saja bener buka. Wantyan mawawah rikanang gargita ritual sira Rama ya Mimi. Adané téh isin jagaté. Rua pinéda nak sing dadi pasah. Ada lega, ada sepet. Ingatan anu aneh, ri sunun kunapan kabinang-binang. Nah, sing jadi lén tuah. Pinaka putrin Idané. Suba lantas kapinang. Ya wala kéné pariwara. Inggih, titiang. Makaya suba keluarga mategul tanpa tali. Tiang ngakemin. Janjiang lakar buang. Kéwala kayang jani sing ada teka pepinang areng Singa Kediri. Yén kudang lawas, kudang sasih. Sampun kapinang Ida Hyang, Ida Hyang Betara. Inggih, titiang. Wantyan sira Rama ya Mimi mipraya ngetohaken kanang jiwa pramana beda lawan sulung. Nah, kéné né jani lo jadua. Sotane mémé pinaka guru rupaka, wenang patut ané jani ngetohin. Yadiastun jiwa pramana sida lantas ngetohin mémé. Ratu, titiang jadi banyak. Singa Kediri. Yawanan tekakena ri pangwalas sira walu nata kaya-kayangan. Eh, pinaka raja diraja di Kediri Raja. Nak ana jani apiang nah. Pangwales Ratu Hyang Betari. Wantyan singsal. Wana widang-widang. Amargi suksekrane antu wetayanku. Beli saja pajalan dewa. Ulian kajengahan, ulian. Jadi, iya, terus ngapa kang kasih nengok kaya-kaya maka sira Ratu Debira. Apa apa ngatoilé jani kéngkén, pangwales, Iya, kadéna Ratu Dirah, kadéna Ratu Pangétéhan. Kadéna Lungsiu. Yan tan ruk di kandang jagat Kediri. Yan tan basmi kandang matemahkan di kandang paguyang-guyangan di waras. Yang abang becek sepesek-pesek pang mati. Nirjun. Nirjun Walu Nata. Pocol. Marangsok di kandang Durga Betari. Pocol dané kasih nenguk Ida Hyang Betari. Marangsok ring sahanané daging sarwa. Mangké mangkat marwénten sengket epeng ngareges. Lamakné agia lampah sira mémé praptu ané alas ketepé. Inggih, inggih, kadi punika durus, Ratu. Antian agia lampah mémé praptu ané alas ketepé ngareges. Oh, kayun Paduka Ratu, éngkah mangkin. Suba neked di ketepé ngareges. Nggih, patut. Antian nak kilang-kilawan sira Wirata. Nah, ada jani saya tuh, pang sida jadi orang. Mémé praya ngantek marwénten ring bungkaké nguan dira. Mémé lakar ngantiang di bantas. Lurus, lurus, lurus. Titiang jadi pacang tuh. Nah, mula kéto ya munyin payang, nah. Aduh, jauh-jauh penontoné.